morning po sa Indogabos. Kung may gusto pa man pong magpamisa, igwa po dumaning sobre sa likodan. Daraho na lang po digdi sa inutan. Hey, check. Check. Hey. Check, check, hey. Good morning, brothers, sisters in Christ. Mass intention for today's Mass. Thanksgiving for all the blessing, petition for good health and safety, and for all souls in purgatory offered by Dominic Briones and family. Thanksgiving, petition for safe travel offered by Terrenal family. Thanksgiving, petition for good health and for the soul of Florencio Macaria Crispulo offered by Tita Senior. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health, and for the souls of Margarita, Jesus, Joaquin, Mark Joseph, Jesus Jr. and Vanessa, offered by Venus, Lona, and family. Thanksgiving, petition for good health and safety, offered by Ye family. Thanksgiving, and for the souls of Daniel and Rayonel
check, Rayonel Carlo, offered by Tess Borromeo and family. Thanksgiving for all the blessings. Petition for good health sound check, and for the souls of Delphine, Leticia, Virgilio, Elisa, and for all souls in purgatory, offered by Kagawad Alice Adayo. Thanksgiving for all the blessings. Petition for good health of family, offered by Mr. and Mrs. Nolito de la Cruz and family. Thanksgiving for all the blessing. Petition for good health and for the souls of Mark Joseph, offered by Agnes Laurel and family. Thanksgiving. Thanksgiving for birthday blessing of Kaiser J.U. Cruz and for the souls of Asuncion, Gregorio, and Faustina, offered by Miss Sinaida Cruz and family. Thanksgiving and for all souls in purgatory, offered by Canaria family. For the souls of Antonio, Adela, Isabilo, Ophelia, offered by Mr. and Mrs. Hernan King and family. Thanksgiving for all the blessing. Petition for good health and for the soul of Junjun, offered by Marilyn Gonzalez and family. For the soul of Felizardo Samiñano, offered by Samiñano family. Thanksgiving, petition for good health of my family and for the souls of Emilio, Jose Rosel, Concepcion, and Demetrio, offered by Nelia Antang and family. Thanksgiving for all the blessings and safety of the family. Petition for fast recovery of Michael and for the souls of Salome, Vicente, Domingo, Hernani, Josefina, offered by Ricafort family. For the souls of Lorenzo Moranya Sr. and Michael Orbon, offered by Luisa Moranya. Thanksgiving for birthday blessing, offered by Pablo Rosco and family. Thanksgiving for the successful affiliation of the third-year nursing students of Ateneo Dinaga University in Manila, and for the souls of Soledad, Elenita, Salome, Euludio, Hobito Sr., and all souls in purgatory, offered by Mrs. Josephine Binalingbing and family. Thanksgiving offered by Mrs. Gima Salvadora and family. Another mass intention, Thanksgiving petition for good health, offered by William and Grace Nangwa.
Diyos maray na aga po sa satuy agabos. Ngunyan po ang ikawalong Domingo ng ordinaryong panahon. Ang tema, pagsunod kay Kristo. Sa selebrasyon niya, tungo niya na Domingo, kita pinapagiromdom na maghinguwa na maging mga tunay na disipulo nin kagurangnan sa paagi kang pagsunod niya to sa iya sa pagpaasan man ka asin sa pag-ako ni may pagkamuot orog na duman sa mga kasaraditan. Matindog po ang gabos, puon kang banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa satuya na imong espiritu. Mga tugang akontan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ako, makuring sala ako. Kaya ako nangangadji ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang, nako ipamigbi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa tuan Dios na makakamhan asin pakapatawadan sa itong mga kasalan,
Darawang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kalurangan, mahirapan. Kalurangan, mahirapan. Kristo, mahirapan. Kristo, mahirapan. Kalurangan, mahirapan. Kalurangan, mahirapan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo, mawid ka, rinurogyawi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na ating butong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpaparang kan mga kasalan kang ginaban, kahirapi kami. Ika na nagpaparang kan mga kasalan kang ginaban, ako ang sa mong pagtimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahiraki kami. Ay kasanaan, panali kasanaan, ikasanaan, urog kahalanggan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, amang langit nun, inaapod mo ang sa imong mga aki na maglakaw sa liwanag na iyo si Kristo. Ligtasan kami sa kadikluman in kasalan asin karatan. Papagdanaya kami sa bangraw ngem sa imong katotohan asin sa dalan nin sa imong pagkamuot. Inihinahagad mi huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mo asin kan Espiritu Santo nabubuhay asin naghahade Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan mga tataramon. Si Propeta Elias, pinadagos kan sarong babae sa iyang harong. Ninhuli sa karahayan na sa iyang naginibo, binalasan ng Diyos ang babae, kan balaog nin pagkakaigwanin aki. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw, si Elias nagduman sa Sunem. Igwa duman nin mayaman na babae, na nagpirit na magkakan. Kaya bilang paagi niya duman, minahapit siya sa pagkakan.
Asin ang babae nagsabi sa iyang agom, ngunyan, isip ko na ining lalaki, na aroal daw naghahapit sa sato, banal na tawo nin Diyos. Igibuta siya nin sadit na kwarto, asin bugtakanta nin higdaan, lamesa, tukawan, asin ilawan. Tanganing kun siya maghapit, igwa siya nin mapapahingaloan. Sarong aldaw si Elias naghapit, naglaog sa kwarto, asin duman nagpahingalo. Asin nagsabi kay Gehazi na sa iyang surgoon, ano ang magigibo niya to para sa babaeng ini? Si Gehazi nagsimbag, siya daing aki, asin ang sa iyang agum gurang na. Si Elias nagsabi, apuda an babae. Asin kan inapod an babae, tuminindog sa pintuan, asin sinabihan. Sa siring na panahon, kung an aldaw umabot, ika magkakaigwa nin aking lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, sagkod pa man aawiton an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sagkod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa gabos na panahon, ipagrurukyaw ko an sa imong katotohan. Aram ko na an sa imong pagkamuot daing katapusan, na an sa imong katotohan masarig siring sa kalangitan. Sagkod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Paladan ang banwaan na igwanin siring na hade, na naglalakaw sa liwanag nin sa imong lalawgon, na ang kaugmahan arual daw yaon sa imong ngaran, na ang sa imong katanusan burabod nin sa indang kaugmahan. Sagkod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Ika kagurangnan ang kamurawayan nin sa indang kusog. Sa tabang mo ang sa imong kapangyarihan pinag-umaw. Hulit ang samong puon inaataman nin kagurangnan. Ang samong hade inaataman kan banal sa Israel. Sagkod pa man aawiton ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa bunyag, kita nakasaro kay Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngunyan nagbabaklay, hali sa pagkagadan sa kasaalan, pasiring sa bagong buhay sa saiya. Hinanyugon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawanin do na kan kita binunyagan isinaro kita kay Kristo Jesus. Binunyagan kita sa iyang kagadanan. Sa ibang tataramon, kan kita binunyagan, ilunubong kita kaiba niya asin isinaro sa iyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo na buhay liwat sa kamurawayan nin Ama, kita man magbagong buhay. Alagad kita nagadan kaiba ni Kristo, kita man mabubuhay kaiba niya. Aram niya to na si Kristo na dabuhay liwat sa mga gadan, daina liwat magagadan. Ang kagadanan, daina nin kapangyarihan sa iya. Kan siya nagadan sagkod paman para sa kasalan. Kaya ang sa iyang buhay ngunyan, buhay na kaiba nin Diyos. Kaya dapat tindong isipon na kamo mga gadan para sa kasalan, alagad mga buhay para sa Diyos kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang namumuot sa iyang ama o ina, urog pasako, bakong maninigong maging disipulo ko. Ang namumuot sa iyang aking lalaki o babayi, urog pa sa sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Anday magpaksan kan sa iyang krus asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang nagpapahalaga sa iyang buhay, mawawaran kayan. Ang nawawaranin buhay, huli sako, magkakamit kaiyan. An minaako sa Indo, minaako man sako. An minaako sako, an minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta kan Dios, huli ta siya propeta kan Dios, babalusan siring sa propeta. An minaako nin taong matanos, hulitas siya matanos, babalusan siring sa taong matanos. An si isayma na magpainom nin maski sarong basong tubig, sa saro kan pinakasadit na disipulo ko, hulitas siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang Diyos. Igo akong bistado na kan siya hubin pa, tayo pa masya gurang na marayngon yan. Sarong aldaw, nagtatais siya ning sundang. Tinatais niya ang sundang, matarumon si sundang. Kaya sabi ni tatay niya, matarum na baga ngaya ang sundang, ano ta pigpaparatais mo pa? Sabi niya, kawasa nga tatay, nabasa ko sa Biblia na maabot ang aldaw, an aki ipapagadan kan ama. An ama ipapagadan ang sayang aking lalaki. Kaya nga bago yan mag-abot, iinutan ko na siya. Dahil siya nagsusuba, hali sa buot niya ang sinasabi niya, dahil nagbasa da siya nin Biblia, iyan ang sa iyang nabasa. Yan talagang masakit kan nagbasa sa ng Biblia, huna mo siya na ang igwang tamang interpretasyon. Ngunya na sa tuyong Ebanghelyo, iyuman ang sinasabi, ang sabi ni Jesus, ang namumuot sa magurang, sa ama, asin ina, urog kisa sako. Day maging disipulo ko. Ang namumuot sa agom, ang namumuot sa aki, urog kisa sa sakuya, dai magiging disipulo ko. Bako sana iyan, ang namumuot sa sadiring buhay, urog kisa sa sakuya, dai magiging disipulo ko. In fact, ang dai magpaksan kan sa iyang krus, dai magiging disipulo ko. Ano daw ang buot sabihon kay ni mga tugang? Buot daw sabihon kay ni talikdan na niya to sa tuyang pamilya, dahil na kita mamuot sa satuyang magurang, dahil na kita mamuot sa satuyang kapwa, takon dahil kita mamumuot kay Jesus na sobra pa sa iya, sa sainda, dahil kita magiging disipulo kan sa tuyang kagurangnan. Ano ang buot sabihon ka ini? Mga tugang, sa entire gospel, sinasabi ni Jesus na kamutan mo, igalang mo ang sa imong magurang,
kamutan mo ang sa imong kapwa. So ano mo sabihin kay ni Jesus sa satuyang ebanghelyo? Mga tugang, ang sinasabi kan satuyang kaguranan, kung siya ang priority kan satuyang buhay, na dapat siya ang priority niya to, urog sa gabos. Kung siya ang satuyang priority, mas makusog ang pagkamuota sa satuyang magurang, sa imong agom, sa imong mga aki. Imaginan mo mga tugang, kung si Jesus ang priority mo sa buhay, kung si Jesus ang priority mo sa buhay, dawa magsain ka, may agom ka, nag-abroad ka, binayaan mo ang agom mo sa Pilipinas, yaong ka sa abroad. Kung si Jesus ang priority mo sa buhay, dawa makahiling ka panin mas magayon sa agom mo o mas gwapo sa agom mo. Dahil ka mapatintar, si Jesus ang priority mo sa buhay. As in, si Jesus, dawa sumaing ka, dawa sumaing ka magtago, nahihiling ka niya. Pero kung ang priority mo sa ego mo, pag duman mo sa Manila, dahil ka na nahihiling ni ego mo, pwede na. Pero kung si Jesus ang priority ta, dahil ka makakaisip magtraidor sa imong pamilya. Kaya sabi ni Jesus, kung mamuot ka sa imong agom, sa imong pamilya, urog kisa sa kuya, dahil ka magiging sakuyang disipulo. Matatandaan ko ang kanta ni Basil Valdez. Itong, bakit labis kitang mahal, pangalawa sa may kapal, higit sa aking buhay. That is the message of the gospel. Bakit labis kitang mahal? Ngunit kahit na labis kitang mahal, pangalawa ka lang sa may kapal. Ngunit higit sa aking buhay. That is the spirit of the gospel. Iyo yan ang sinasabi kan sa tuyang ebanghelyo. Dapat ang priority ang satuyang kaguranan. As in, dahil ang satuyang kaguranan priority, kung si Jesus ang priority kan satuyang puso, mas makusog ang pagkamuota sa satuyang magurang, sa satuyang mga aki, sa satuyang kapwa, maski pa sa satuyang sadiring buhay. Kaya mga tugang sa enot na babasahon na ginuno sa libro, ikaduwang libro kan mga hade, nahiling tadigdi ang sarong babae. Ining sarong babae, ining babaeng ini, apparently well-to-do, belongs to a well-to-do family, mayaman. As in si Eliseo, pero may naghahapit sa inda. Pero may niyang ini-entertain. In fact, dahil pa siya nakontento, pinaghandaan niya ng kwarto na may study table, may ilaw. Tano tahinandaan niya? Dahil sabi niya, ining taong ini, si Propeta Eliseo, sarong banal na tao. Sa madaling sabi, tinawa niya ng marahin na entertainment because siya sarong banal. Nagpapahiling na ang babaeng ini, igwang pagkamuot sa mahal na Diyos. Labi-labi ang sa iyang pagkamuot sa mahal na Diyos. As in, dahil sa pagkamot niya sa mahal na Diyos, inako niya sa iyang harong ang propetang banal. So kung may siyang pagkamot sa mahal na Diyos, dahil niya to ako, dawa pa banal yan, anong labot ko kayan. Pero dahil siya sarong banal, inako niya si Propeta Eliseo. Kaya si Propeta Eliseo nagsabi, ano daw maibabalos ta sa babaeng nita? Gusto na sanaan sa iyang pag-asikaso sa satuya. Sabi kan sa iyang alalay, Master, may siyang aki. Kaya kinaulay niya si babae. Sabi niya, next year, pagdigdi ko, kakargahon mo ang sa imong sadiring aki. You see?
Dahil sa ginibo niyang karahayan, binalusan siya kan Dios, nagkaigwas siya nin aki. Kasuod ma, nagbabrowse ako sa sakuyang vlog, Barag-Barag TV. As in, ang account ko sa Barag-Barag TV, itong main account, igwang public group, Barag-Barag TV. Mahihiling mo iyan ta, ang profile picture kayan, Boracay, dagat, Boracay. Nagbisita ako, bihira ko magbisita dyan. Kaya lang kan sarong usod, nagbisita, kan sarong aldaw, may mga nagpo-post na pala niya kung mga protestante. Tayan public group na yan, Barag-Barag TV, public group. Pwede ka dyan mag-post kung anong gusto mo. Pwede ka dyan mag-post, group yan. E dahil ko man kinaagan ning filter na a-approvean ko na, dahil ko kinaagan, anybody can post in that account. May nagpo-post ng mga protestante. As in, itong sarong protestante, binasa ko, sabi ko, delikado ini. Delikado ining sa iyang tinutukdo. Dahil sabi niya, pagtubod sana ang kaipuhan, dai na kaipuhan ang marahay na gibo, tanganing kita maligtas. Pagtubod sana, pig-quote niya si surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, without understanding the background of the letter of St. Paul to the Romans. Basta sa nang binasa, pagkabasa, iyon na ni ang gustong sabihon kay ni. Garo itong istorya ko sa inot, subago na nabasa niya, ipapagadan kan sa iyang, iyon na to si sa iyang nabasa, kaya nagtatais siya ng sundag, without understanding the whole context of the Bible. Iyon man ini, pinag-cite niya ang mga surat ni San Pablo na, dai ka maililigtas kan sa imong gibo, kundi ang sa imong pagtubod. Ano ang konteksto kan sinabi ni San Pablo? Ang mga gibo, igdi mga tugang, itong mga kasuguang kanto ni Moises, ano iyan? Circumcision. Dai ka maliligtas kung dai ka circumcised. Dai ka maliligtas kung dai ka maghanaw ning kamot bago ka kadakol-dakol mga iyo yan ang sinasabi ni San Pablo, dai ka maligligtas sa pagsunod kan mga gibong iyan. Pero dai sinasabi ni San Pablo na dai kaipuhan ang marahay na gibo. Kaya nga sa iyang konklusyon, ang sabi niya, wag dadagdagan kung ano ang nakasulat. Kaya sabi niya, danguga, ang sinabi niya, ang kaligtasan ay walang kinalaman sa anumang maaari nating magawa. Si Kristo ang tumapos ng lahat, ang makasalanan ay walang naiaambag sa gawa, ritual o relihiyosong karapatan, kundi pananampalataya lamang na natapos na gawa ni Hesus Kristo. Sabi ko, delikado ini. Pananampalataya lamang, dai na maggibo. O ano sabi ni Jesus sa Ebanghelyo? Dai gabos na nagsasabing kagurangnan, makakaligtas, kundi ang nag-uutob kan kabutan kan sakuyang Ama sa langit. Kaipuhan ta ang gibo. Yes, ang kaligtasan, regalo kan mahal na Diyos. Alagad, kaipuhan tang mag-kooperar. Asin ang kooperasyon na yan, bako sa ng pagtubod, kundi gibo. In fact, sa entire Bible, sarusan ng beses nag-ibahan ang work, ang faith, and alone. Sarusan ng beses nagsinda kaya faith alone. Dai ng gibo, faith alone. Magtubod ka lang, daw aday ka na maggibo. Magtubod ka lang. Lord, I accept you as my personal Lord, God and Savior. Pagtubod sana, dai ng gibo, ligtas ka na. Ano sabi ni Santiago Apostol? Ang sabi ni Santiago Apostol, you will not be saved by faith alone. Iyon lang ang pagkakataon na nag-ibahan ng faith and alone in a negative way. Dahil sabi ni Santiago Apostol, ang pagtubod na mayong gibo, gadan.
gadan. Kaya nga ni sa satuyang ebanghelyo ngunyan mga tugang, iyo mismo iyan ang sinasabi. Ano ang sabi sa satuyang ebanghelyo? Kung magtao ka nin sarong basong tubig na malipot sa imong kapwa, sa sakong disipulo, dahil siya disipulo, dai iyan lilingawan kan Dios. You see, maski sarusa ng basong tubig, dai ka kaipuhan magibong milagro. No. Dai ka kinakaipuhan magibong ni darakulang bagay. As simple as sarong basong tubig. Tubig. Urano ang sarong basong tubig. Dahil nga ni babakalon, makuha ka lang dyan, itatao mo sa imong kapwa dahil siya disipulo. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, roromdomon iyan kan Dios. O ano sinasabi kan sa tuyang kagurangnan? Magtabang sa kapwa. Dahil tamang kaipuhan mag-donate ng 1 million, kundi saradit nagibong karahayan, totoong igwang balos, hale sa mahal na Diyos. O dahil baga sinabi ni Jesus na, dahil mo na kaipuhan magtaong tubig, magtubod ka lang sako, ligtas ka na. No. Kundi may marahay na gibo. Pagtubod, asin marahay na gibo. Kaya nga ni mga tugang, paborito ko si Saint Therese of the Child Jesus. Isa yun si Santa Teresita din ninyo Jesus. Si Santa Teresita, minagibo ni mga ordinaryong bagay in a very extraordinary way. Halimbawa, di madre siya, malabas siya kan mga bado kan mga madre. Masabi siya, Lord, lalabahan ko ini because I love you. Lalabahan ko ni naigwang pagkamuot. Kaya pag naglalabas siya, maugmas yata, naglalabas siya ni may pagkamuot. Pwede man ba kitang maglaba na may pagkamuot? Ano na yan? Ako na naman malaba. Si Kuya dahil naglalaba. O, nagre-reklamo. Naglabaman ko pero may reklamo. Pero si Santa Teresita, nagkakarakanta pa yan. Lord, I love you, Lord. May karakanta pa yan. Kaya pa ang linabahan niya, malinig, linabahan na igwang pagkamuot. Pag nagluluto siya, masiram ang luto niya, igwang pagkamuot. Pero kung nagluto ka na may reklamo, baka ang luto mo maaskad. Ako na magluto, kinaganan asino, di nag-askad na kan sa iyang luto. Pero kung nagluto ka ng igwang pagkamuot, tama ang timpla. Kaya pag nagkakan ka mo sa indong harong, mananamitan mo ayan, oy, ang agom ko, nagluto na igwang pagkamuot dahil tama ang timpla. Love, pagkamuot, iyan ang sikreto. Maggibo kitang mga ordinaryong bagay in a very extraordinary way. Si Santa Teresita, pag may nahiling siya ng ramog dyan, makuha na yung samhod, sasamhudan niya ang ati na igwang pagkamuot. So iyo ini ang sinasabi sa satuyang ebanghelyo. Maggibo kita, dahil magkitang kaipuhan magbilagro, kundi mga simpleng bagay na igwang pagkamuot. Asin iyan, babalusan kan satuyang Ama sa langit. Igwan sarong sarong babae mga tugang na dakulan sa iyang aki, nagadanan sa iyang agom, kan si mga aki niya nag-aragom naman, ni solo-solo na lang siya sa iyang harong. O may naghapos sa iya, deka po ngayon napupungaw sa imong mga aki. Sabi niya, napupungaw man ako sa sakuyang mga aki, pero pag nagpapangadya ako sinasabi ko, Lord, gusto kong ipadagos ang sakuyang serbisyo sa sakuyang mga aki. Tawani man ako ning chance na mapadagos ko ang pag-serbi ko sa sakuyang mga aki. Oroal daw, pinapadarahan siya ng Diyos ning mga tao na sa iyang tatabangan. Pag naglalakaw siya, makakaili siyang aki na naghihibi dahil gutom, tatawanan niya ning
pandisal. May nagdulog sa iya, problemado, nagdangog sa na siya. Dinangog niya ang sharing. Kaya maski may siyang tinaong advice, tama na ito. Daano, tinao niya ang sa iyang atensyon, nagdangog siya. Igwang estudyante na nadidipisilan, tinukduan niya kan sa iyang lesson. Igwang estudyante na mayong pang-tuition, dinagdagan niya si pang-tuition kan aki. Kaya kan magadan si ang babayi sa sayang kagurangan. Paano ang simbahan? Paano ang simbahan din mga tao? Kaya si sayang mga aki nagnaralas, dahi mi ngaya aram, kadakol palang kabisto si mama. Nadangog kang kataid niyang babayi, naghihibi. Sabi niya, sarong aldaw ngaya ako, gusto ko na ngaya mag-suicide. Nahiling ako ni mama mo, nag-istorya ako sa iyo sa kuyang problema, dinangog niya ako. Pagkatapos ka ito, nagpasalamat ako sa Diyos. Kaya ngunyan ngaya aktibo ako sa samuyang parokya, namatean ko na ako igwang pamilya. Sabi man katong sarong doktor, si mama mo ngaya, kan ako nangangaipong tuition, dinagdagan niya kaya ako naka-exam. Ngunyan ngaya ako saro na akong doktor dahil kay mama mo. Asin si mga tao sa simbahan, igwang kanya-kanyang eksperyensya dahil sa iya. Ang sigurado, may balos ang Diyos sa iya. Kaya mga tugang, dahil tayo ipagpasipara, let us take every opportunity to help others. Kung igwang nangangaipo, dahil pag-isnabon, tabangan. Kung igwa kang maitatabang, sabi kan sarong obispo, dahil baling mapasala kita na nagtabang kita sa daiman nangangaipo. Halimbawa, linoko ka, nagtabang ka, naloko ka. Dahil baling mapasala kitang magtabang sa dai nangangaipo, dahil lang kita mapasala na dai magtabang sa talagang nangangaipo. Kaya kung matao kita maski sarong malipot na tubig sa disipulo, sabi kan kagurangnan, totoong sinasabi ko sa imo, dakula ang sa iyang balos sa langit. Sana po, dahil kita magbasol sa huring panahon, dahil lang dahil kita nagtabang sa mga nangangaipo. Amen. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamuhan, kang lalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namuda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kaning katulong aldaw na buhay liwat, halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamuhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita mga tugang tanganing ang Diyos na nagpili kan mga padi kan sa tuyang simbahan, maako ta sa paagi kan paghulit asin katukduan man sa naninda an sa tuyong simbag sa lambang kahagadan kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Ang bilog na banwaan nin Diyos sa kinaban, tanganing makasunod ang lambang saro ki Kristo na ipinako sa krus, ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Ang mga pamayuning banwaan, tanganing paurugon ang karahayan ning kagabsan, asin magdanay ang katanosan, asin katuninungan, ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Ang mga nagihelang, nagtitios, asin napabayaan, tanganing pagianon king Kristo ang sa indang mga kagabatan sa buhay, asin pakusugon ang sa indang pagkamuot,
ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na uya digdi sa simbahan, mamatean ang paggamuot asin pagkaherak ning kagurangnan, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamibi. Dios na maugayon, pakusuga kami na maarog ka sa paagi kan pagpasan kan samuyang krus, asin tabangan ang lambang saro na mahiling ka sa mga nagdadara kan kahadian kan Dios sa lambang puso nin tawo, inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia sin pagdulot. Sa pagpapala mo, tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. Ang alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay ng kunin at tanggapin ang alay na ito, ang biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso ang pag-ibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ligaya at pasunod, lahat ng nagkasal na Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tangan sa kawasin sa hindong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan anaatang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan na huli kan mga banal na atang, maging maninigo ang sa mong mga paglingkod,
huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkuran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos, at ang ani itinagama mo ang bulong sa samo man sa ng pagkamagagadanon, takon anuan ikinapahamakan mga nawara, iuman ang ilinigtas mo sa indahuli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan ninwag iriba na nagsasabi. Banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minarigin sa ngaran kang kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bungan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Hesus Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagapamanggi, pagkuanihaman ng kalis sa singgirari, nagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Mystery kan pagtubod. Salang bang pagkakan, Ika'y ninapay, asin painom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, sagod na ikamagato. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagang sa mong Santo Papa si Leo, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Dios, kaiba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios sa mumakakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Pulita sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, sigman ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indoan. Sa kung katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga naapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo, anay ka magdagos, sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan.
Madinig po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na sa mong idinolot asin pinakinabangan, buhayon kami tanganing kaibamo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sa paman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Ngunyan pong Domingo, ang apod kan Domingong ini, St. Peter's Pence, or sa Latin, Obulum Sancti Petri. Amot sabihin kani, dahil ngunyan iyo ang St. Peter's Pence, ang gabos na kolekta niya ito ngunyan, titipunon, ipapadara sa Roma, para sa mga gibong herak kan sa tuyang Santo Papa. Kung matatandaan po nindo, last week, nagkaigwa ning linog sa Venezuela. Nabaritaan po nindo yan. Duwang magkasunod na linog, si Enot, 7.2 intensity. Si ikadua, 7.5. Kaya kadako lang nagadan. Dahil duman, si Pope Leo nagpadara ning 100,000 euro duman sa Venezuela. Kung i-convertin sa peso, nasa 6 point something million, 600 million pesos. So, ang sa tuya pong simbahan, ang Santo Papa, igwa po siya ng mga calamity fund. Abot yan, calamity fund. Iyan tinitipon halin sa enterong kinaban, itinatabang po iyan sa mga nangangaipo, lalong-lalo na itong mga emergency cases araw kan Venezuela. Kung matatandaan ta po, itong nagkaigwa kita din ng mga kalamidad, Yolanda, mga major calamities, nagpapadara ang Roma, ang Santo Papa sa mga nangangaipo. So kaya sa tuyang kolektangon yan, ipapadarata po duman. Bako dahil sa mga Romano, na iyon sinasabi kan ibang tugang nyato na ibang pagtubod, kundi tinatabang ini sa mga nangangaipo, itong mga emergency cases arog kang Venezuela. So kaya iyo po iyan, pakikisumaro nyato sa mga apektado kang linog. Pasasalamat po sa Knight of Columbus members sa paglinigan sa tuyang kapalibutan. Suodma, nagkapira sa satuyang membro kang Knights of K of C na grass cutter po, kaya malinigan sa tuyang kapalibutan. Sa ngunyan po, nagpadagusan sa tuyang recruitment kang Catholic Faith Defenders. Ano kaya sa eskwelahan nag-announce ako, pagkatapos kan misa may nagdulog sa ko, ano nga ni ito, Father, ang pig-announce mo? Sabi ko, Catholic Faith Defender. Faith! Akala ko nga fake news. Catholic fake. No, dyan ako. Catholic faith, pagtubod. So, nagre-recruit po kami ng mga gustong mag-ayon, bako dahil makikidibati kita, kundi tanganing i-equip mo po kamo kung paano niya to maiintindihan ang satuyang pagtubod. Tanganing pag naintindihan ta, pwede taman ining ihiras sa satuyang kapwa Katoliko. Ano? Halimbawa, itong sinabi ko subago. Minsan kaya ang mga Katoliko, pag may ibang sekta na may daradarang Biblia, nagtatarakig na, lalo pag nagtuktok sa harong, Diyos ko, may darang Biblia. Dahil po kamo magtubod na ang mga ibang sekta matibay sa Biblia. May mga memorize man lang po sindang passages na pabor sa inda. Kaya kita man po adalantan sa tuyang pagtubod, no? Kaya itong sinasabi ko subago, pag sabi na pinagpresentar lang itong surat ni San Pablo na daikaipuhan ang gibo,
Kung dudo kagunta ang Biblia, ang surat ni San Pablo, ang gibo diyan itong mga ritual na ginigibo kan mga Hudiyo na pagdai ka naghanaw, impyerno ka. No, ito ang sinasabi ni San Pablo, bako yan ang maligtas sa imo, kundi pagtubod kay Hesu Kristo. Alaga, dahil sinabi ni San Pablo na ang marahay na gibo, arogan sa tuyang mga binasangon yan, dahil kay puhan, kaya sabi ni Jesus, dahil gabos nagsasabing kaguranan, makakaligtas, kundi ang nag-uutog kan kabutan kan sa kong Ama sa langit. Uuliton ko ang kaligtasan, regalo sa tuya kang Dios. Regalo, dahil tayan pinagtrabahuhan. Alagad, kaipuhan kan Dios ang sa tuyang kooperasyon. Kaipuhan ako unyato, sa pag-ako nyato, isa sa gibo nyato ang sa tuyang pagtubod. Takong matubod sa nakita na mayong gibo, araw katong nag-comment sa sakuyang vlog, pagtubod lang ang gibo, gabos, tinapos na ni Kristo. Yes, tinapos ni Kristo sa iyang party, pero sa satuyang party, kita pa kayan ang magibo. Yan ang sinasabing objective and subjective redemption. Objectively, ligtas na kita, tinaon na sa tuon ni Jesus ang kaligtasan, ligtas na kita. Subjectively, kaipuhan ta pa ang satuyang kooperasyon. Ano ang kooperasyon? Magtaoning malipot na tubig sa imong kapwa. Kung sabihin magtabang sa kapwa. Bako sa nang nagtubod ka sana, sitting pretty ka na. Sitting dawa, maggibo kang kasalan, ta nagtubod ka, may problema, ligtas ka. Delikado po yan. Delikado. Kaya, dapat maintindihan taan sa tuyang pagtubod. So kaya kami nagre-recruit. Si gusto pong mag-ayon, magpalista na lang po sa satuyang opisina. As in, itao po ang iwalat ang cellphone number. Tangani kung igaw po kitang formation, iimbitaran ta ang team kang CFD sa Caceres. Tangani iyo magtao sa tuya ning formation. I-equip po kita kan sa tuyang pagtubod. Ano? Magkakaigwa po ng Paris Pastoral Council T-shirt para sa 38th Foundation Anniversary kan sa tuyang parokya. So kung ma-order po kamo, magsabi na lang po kay Mana Yuyi, yaon sa iya, magpalista po sa iya, ilaag ang size, tabaka ang makuan nindo garo na kamong ibos. O baka garo ng saya ang makua. Kaya kung ma-order po, dapat itao ang size kang t-shirt tanganing tama sa saindo. Subago raradyo ako sa amateur radio, may duwa akong kaulay. Father, paki-shout out man ngaya sa misa mutal live ang misa. Kaya shout out kay Dio4 PGS Kipuchi sa Catanduanes, as in kay 4F1AR sa Silang Cavite, as in kay Benji sa Mindanao. Kaya suba ko sa radyo. Shout out sa Saindo. Ayos po, Chi. Mission accomplished. So, salamat po kan sa indong danay na pagsuporta sa pangangaipo kan sa tuyang parokya. Diyos po ang magbalos sa Saindo, Gabos. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan.